Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam mulia keu bandum bansa Aceh. Malam nyoe Abu Laôt. Kukhem bacut lé. Peue peugah Abu Syik? Ka peugah Abu Syik ka jok peringatan keu Abu Laôt nyoe. Thon ka likot padum boh video kah? Ka jok peringatan keu Abu Laôt nyoe. Padum droe pasukan kah ka peugah na inoe di Aceh uroe nyoe? Keuneuk mita Abu Laôt. Hana troh lagèe. Kan peureté-peureté kah nyang ka geureutak lom. Beuna that di Aceh pasukan kah inoe kan peureté-peureté awak kah ka geureutak Abu Laôt nyoe. Hana yö. Abu Laôt kheun keu junjungan kah. Junjungan kah Husaini Hasan kan? Pengkhianat jih. Bèk ka ong-ong sabe nan di Kanada. Abu Laôt ka trép ka kutantang awak kah. Nyang teumeunak-teumeunak. Ka jok peringatan, peue jok peringatan tabe-tabe keu Abu Laôt. Hana yö. Padum boh video kah ka jok peringatan keu Abu Laôt nyoe. Galom geuntar. Padum geu kulakée siap kuhadapi pasukan kah nyang ka peugah na di Aceh leungkap ngon beudé. Alah hai Abu Syik ureueng gasien, kah tamah bangai seubeutôi jih. Ka peugah teuk gob PKI. Kah nyang seubeutôi jih PKI nyang Abu Syik. Jih tanyoe nyoe PKI bèk teriak PKI keu gob. Kah nyang ureueng-ureueng peuhadu domba bansa Aceh nyoe di Aceh, ulama pun ka teuna. Peugah gob lamiet nyan keu kah lamiet nyan, lamiet Yahudi deh di luwa nanggroe. Peue peugah cam tom inan? Keupeue angueng-angueng that inan di Kanada na? Wajeh nyang peureulèe beuhe ni. Keu Kanada ni. Abu Laôt hana peue geureutak lé awak kah. Hana yö. Beurada mantong kutem meurumpok. Abu Laôt na inan ka nyoe padum droe pasukan padum geu peugah. Ka jok peringatan Abu Laôt meuta deungoe ai. Ka jok peringatan. Peue peringatan tu tapi? Padum thon ka jok peringatan, padum boh video awak kah. Ka jok peringatan Abu Laôt nyoe. Keu kah yö awak kah. Geuleupak teugom. Husaini Hasan nyoe, Husaini Hasan jih. Pengkhianat, pengkhianat pih aku jawab. Peugah gob pengkhianat, awak kah pengkhianat nyang ka jak luwa nanggroe na.